Demat bugale, gant a ran da lenn un istoer, e-mail, emañ Arch. Amañ emañ Arzhur, hag amañ emañ Arch. Setu Arzhur. Kollet eo bet e nana get Arzhur. Ah, e-men emañ ennañ, emañ e karr. Ah, n'eo ket a-bar ar wech c'hoariet. Ha marse indan ar goubenner emañ e nana? Bo, n'eo ket amañ. Met piv 'm eus lakaet ar boned-se indan ar goubenner? Ah, bout zo div logodenn, tout a tchalolec hag o sellet tro-dro d'ar gwele. Ah, marse emañ an amañ a-bar ar voest? Bon, met piv 'deus lakaet ar votez-mañ? Ah, emañ tuet tout a tchalolec an div logodenn dindan ar ridoz. Met perak o deus kemeret un tas hag ur podad, te? Ha marse emañ Nana a-bar ar banner dilhad? Dindan ar vragez vihan? Bon, met piv 'neus lakaet ar bleun a-bar ar banner? Ha perak emañ an div logodenn e tougañ un doubier? Marse emañ Nana a-bar ar gibell. Bon, n'eo ket amañ. Met piv 'neus lakaet ar plantenn a-bar ar gibell? Ah, emañ ur logodenn e dougen lunedoù all. Perak 'neus kemeret ar lunedoù hag evit piv? Ah, marse emañ an amañ indan an dorchenn? Bon, n'eo ket amañ. Met piv 'neus lakaet ur gastelodenn? Ah, perak emañ an div logodenn O tougen ur radio. Perak o deus kemeret ur radio? Ah, marse emañ a-bar an armel? An amañ? Bon, n'eo ket amañ. Met piv 'neus lakaet un dihuner a-bar? Ah, e-men emañ an div logodenn? Oh, emañ e-barh ar wech ganto hag kemer ganto. Ha marse indan an daol emañ amañ? Bon, n'eo ket amañ. Oh, met piv 'neus lakaet ar c'hwezigell? Ah, e-men emañ tout a Chalnouloch. Oh, ha perak o deus kemeret bananez? Ah, marse emañ Nana indan ar vantell? Bon, n'eo ket amañ, met piv 'neus lakaet ur bal? Ah, Petra emañ an div logodenn ec'h ober? Indan an diri. Oh ! Kemeret deus o deus ur volotenn. Ah ! Alors, mais e-men emañ ma nana? Oh ! Marse emañ Indan an disheolier ? Ya ! Amañ emañ Nana. Fiskal, kavet eo bet en-dro ar search. Met get piv eo bet lakaet tout an traoù amañ ? Un doubier, katav, ur podad te, div tasenn, bananez, lunedoù heol. Oh ! Me 'gav din e ouio piv 'neus lakaet an dra-se, an div logodenn. Ha piv 'neus aozet ar pik-nik ? An div logodenn ivez. Oh ! Fiskal eo ar piknik ar lar, ar sur. Ha ivez an anañ, ar sej hag ar mat hag a deue. Setu achu an istor, e-men emañ ar Rich.